السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل هذا معناته واحد كنا vocabulaire numéro 19. كلمة دي جرامات عن كمية le commerce partir quand mercredi vers un train une réduction. le commerce أفصل معي قناع سيجارة بختير معي وتريد أما هو بحد كون معي وقورمة أما هو مركب غلنت مكردي معي وأربعة دا فيها معي دنكا غلنت أما أبارو تران ترين كوين une réduction وقيمة دميس un autre content dehors c'est dépêché un bis voir placer lui un autre أما une autre معي متكلم كلامته content فرح سن dehors وبنانك مدي بده c'est dépêché ودقدقيت dépêchez-vous دقدق كلامته c'est dépêché ودقدقيت un bis أما حيوا بس كوين voir وأركض placer وعمل دقيت لوين وحيرانته isaga bay kalan tahay inta ayaan ku joojinaa maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.